Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into the last Twilight. We're diving to episode 5. I just finished reacting to episode 4, and yes, I have to take off my sweater, but we're still Christmas themed. Still got my, Freddie and Jason out by the Christmas tree, because it is still Christmas, and, this is the gift that keeps on giving. So episode 4 had lots of great development. Basically, towards the end, Day found out that Mook actually was fine as hell. And he was feeling some type of way, even before he found out that he was fine as hell. And Mook was awake the whole time, but you know what? He let Day have this moment, which is another thing I appreciate. He let the baby boy just have his moment, and he's like, you know what? He likes me. Okay. It's cute, y'all. It's cute. So we're going to dive into episode 5 and just see what other cuteness comes up. Nipples. Not you dripping all on his face first thing in the morning. ฝนตกโอ๊ยอะไรเนี่ยน้ำเข้าปากเลย Better water than something else. โอ้โหที่บอกว่าพี่อะคนเหี้ยเนี่ยอันนี้ไม่เกินจริงหรอกเมื่อกี้เรียกผมว่าไงนะอะไรของคุณเมื่อกี้ไม่เรียกคำนี้นี่หว่าเรียกผมว่าไงให้เรียกอีกทีนึงไม่ต้องเลย ผมไม่ได้อยากมีพี่เพิ่มหรอแล้วอยากให้เป็นอะไรก็คนดูแลไงไปเลยละผมจะอาบน้ำอ่ะไปบ่อยไป I mean, y'all could have just taken one together and, conserved some water, save the planet. ผมอีกทีนึงว่าพี่จะเอาไงฮะพูดเงี้ยอยากให้ผมอยู่ต่อดินี่คนก็แล้วแต่นะเว้ยผมอยู่ได้ทั้งวันเนี่ย So I ain't got nowhere else to be. You are my job, so I'm already at work. พี่หมอพอใจยังไม่ค่อยได้ยินเลยว่ะพี่ดิ It's like you better get a Q-tip and clean out yours. I'm not gonna say it all damn day. มันก็แค่นี้ครับไอ้น้องเดย์ก็ไปได้แล้ว พี่ยืมเสื้อตัวหนึ่งนะ Don't you smile at me like that, even though I can't see it. เอาตัวไหนก็เอาไปเลยดูแล้ว You better feel some type of way. Hell, I'm feeling some type of way. เดย์พี่ยืนทำซุปให้อยู่เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่ทำขนมปังให้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำเองเดี๋ยวผมถ่ายเองจริงอ่ะ He said, I got this. ไหนโชว์หน่อยดิว่าฝีมือลูกเชฟอ่ะจะแค่ไหนเชียว เดี๋ยวทำให้ดูพี่เอาแยมเนาะแยมนั่นแหละ So we're just gonna be gratuitous with this P-Mook. I ain't mad about it. ดีแล้วพี่ดีแต่เบี่ยงซ้ายนิดนึงโอเคกินขี้มือผมหน่อยนะนี่ไหนเฮ้ยใช้ได้โอ้เก่งเหมือนกันนี่หว่าแน่นอน Movies, wow! เฮ้ยเมื่อคืนผมปิดเครื่องไว้นี่หว่านะ
อุ้ย Ooh. พี่มันแหงปะเนี่ย No, you just popular, เด้ง baby. ตลอดเลยอ่ะพี่ดูให้หน่อย มาพี่ดูให้ไม่ได้แฮงก์เมื่อคืนน่ะ มีคนโพสต์รูปแล้วแท็กเดย์เต็มเลย จริงเหรอ ที่งานปาร์ตี้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวพี่อ่านแคปชั่นให้ฟัง อืม เชดไอเดย์คัมแบ็กว่ะยังตึงเหมือนเดิมเลยนะครับ น้องเดย์อิดเวอร์อยากโดนพี่หมอกเทแคร์บ้าง โอ้ยอันหลังอ่ะ ผมว่าพี่เติมเองแล้วแหละ จริงๆอ่ะไม่เชื่อใช้แอปฟังดูดิ มั่วปะเนี่ย ว่าอยากโดนที่หมอกเทแคร์บ้าง Ooh. อืม ไม่ได้เติมก็ไม่ได้เติม เราเองอ่ะก็โพสอะไรบ้างดิ เพื่อนเขาจะได้หายคิดถึง เอ้าแล้วอยู่ๆจะให้ผมโพสอะไรอ่ะ ก็รูปเลิฟอะไรก็ได้ โพสเลยได้เหรอ เนี่ยขนมปังแล้วกันที่เราทาเช้ามาเลย อันนี้เลยเหรอ People love food shots. เดี๋ยวถือนี่นะ อ่า ก็เปิดก่อน มา อ่ะ รอถ่ายได้เลย โอเค ตรงแล้วปะ ตรงแล้ว โอเค กดได้เลย กดแล้ว 1 เลย 2 3ไหน อ่ะได้ปะ สวยงาม พี่ แคปชั่น ชั่นเนาะ ข้าวเช้าแบบปัง แบบนึงนะ Cute. ข้าวเช้าแบบปัง ๆโพสเลย ๆคนแล้วพี่ ไหน Yeah, it's like you're alive again. เยี่ยม I love his smile. อีกคนนั้นมือใครนะ โอ้ไม่หนุกแล้ว อีเดย์ไม่มาเชียร์เพื่อนเลยนะ อ้าววันนี้จีแข่งนี่หว่าพี่ พี่ดูให้หน่อยดิ ใช่ปะ น่าจะใช่แหละ 5 นาทีที่แล้วอ่ะ จีบอกว่าอยู่น้ำแบด โอ้ยถ้าเป็นปกตินะ ผมรออยู่ขอบสนามแล้ว เราก็ทำให้มันเป็นปกติดิ We can make it ไม่ normal. อยากไปไหมครับ เดี๋ยวพี่หมอกเทคแคร์ I mean, how long is a badminton game normally? And how far is this court? ข้าวมันปะ พี่กินขนมปัง Although she just checked in, the game Right. probably hasn't started yet. She might be warming up and whatnot. It's cute, y'all. Hey. You know what? Now I might be going back to my original thought process plan where I was like, I could see something between Poor Jai and Knight. Not that they were showing me anything, I just like the idea of them together. They're both very pretty. But now that she's no longer in this relationship with Asshole, maybe we can double back to that. I'm manifesting. โอ้โห มึงกำลังอ่านหนังสือให้ลูกฟังเลย เอาดีๆ รีบอ่านเร็วๆ รอฟังอยู่เนี่ย I like the chai Ew. teddy. It looks comfy. Last Twilight จนกว่าแสงสุดท้ายจะหายไป กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเด็กน้อยชื่อมีเป็นเด็กธรรมดาเหมือนคนทั่วไป จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อมดใจร้าย ได้สาปให้ร่างกายของมีค่อยๆจางหายไป มีเสียใจมากเก็บตัวอยู่ในห้องไม่ออกไปเจอผู้คน แต่แล้ววันหนึ่งมีก็ทนเหงาไม่ไหว ตัดสินใจลองก้าวเท้าออกจากบ้าน You better tell me the entire story through flashbacks of your day. เดถึงสนามแล้วนะ พี่ว่าไปนั่งบนหลังจันไหม ไปสิ อ้าวโอ๊ตสวัสดีครับ สวัสดีหมอก โค้ชสวัสดีครับ โค้ชเอก สวัสดีครับ เฮ้ยดีใจนะที่มานะมาเชียร์จีกัน ครับ ครับผม มีเดินไปสนามเด็กเล่น ที่เขาเคยวิ่งเล่นกับเพื่อนเป็นประจำ แต่ทว่าวันนี้ไม่มีใครมองเห็นมีอีกต่อไปแล้ว
It's okay, baby. ท่าทางเป็นไงบ้าง Gorgeous. พี่ว่าหน้าตาดูมั่นใจมาก มันแอบวางมากเป็นงั้นแหละพี่ จิตวิทยานักกีฬาโหยก่อน พี่รู้ปะตอนที่ยังโนเนมเนี่ย ไม่มีกองเชียร์ต้องมาเชียร์กันเอง พอแพ้ก็มานั่งกอดคอร้องไห้กันอยู่2 คน พูดแล้ว คิดถึงว่ะ ผมคงจะไม่ได้เห็นภาพพวกนั้นอีกแล้ว You don't know that. You don't know that, baby boy. เฮ้ยไหนๆมาถึงแล้วอ่ะ พี่มาด้วย เดี๋ยวครั้งนี้พี่พากให้ฟัง Do you know how badminton works? Because my ass would be like, they hit the thing. Someone else hit the thing. Now it's on the other side. She hit the thing. ใส่เสื้อสีน้ำเงินเกงสีเงินรองเท้าสีฟ้า ไม้แบตสีเขียวสะท้อนแสง เวลาไม่ปากกับสีตาด้วยเลยล่ะก็จะละเอียดขนาดเนี้ย เริ่มเกมทีต่อสองพวกแห่งโต้สีโต้พวกแห่งโต้สีโต้พวกแห่งโต้สีโต้สีโต้พวกแห่งโต้สีโต้ยอดว่ะได้แต้มเฉียด อันนี้ก็ห้วนเกินมีแต่โตไปโตมาโตไป Well, it's all happening too damn fast. I can only say words so fast. สองพี่ตีไม่เป็นอ่ะ I also don't know what the hell's ไม่ happening. รู้ จีเนี่ย มันเป็นสายท้ายคอร์ดมันจะพาคู่แข่งทัวร์ซ้ายทีขวาที แล้วพอคู่แข่งหมดแรงนะ มันก็จะหยอดหน้าเน็ต You better commentate like you can see what's happening, baby. ตาเอ็นอยู่กับตาเห็นของพี่นั่งฟังเดย์ละ พี่ว่าจีโดนจับทางได้วะผู้แข่งเตะตื่นมาครับ ไอ้จีอ่ะมันไม่ค่อยอึดเท่าไหร่ จะมาตายก็ตอนท้ายเกมนี่แหละ Oh no. Maybe we should do some endurance training for her. Shout out that you support her. Let her know you're there. Give her the motivation. Whoop! Hey! Look at that smile! Look at the genuine joy and happiness on his face! He is so happy for his friend! สำหรับมีถึงจะไม่มีใครมองเห็น แต่แค่เขาได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของทุกคน เท่านี้ก็คุ้มที่ได้ก้าวออกมาแล้ว ไม่โคตรเก่งว่ะ เฮ้ยกูเกือบหลุดแล้วเหมือนกัน
แค่นี้เจ๋งพอแล้ว ขอบคุณ ไม่ มาก บอกก็รู้ว่ามึงยิ้มตาหยีอยู่อะ ไปเจอกันเจอกันบ๊ายบาย จีอยู่ข้างหน้าครับ อีเด โอ้ยจีมึงตัวเปียกมาก อะไรแค่นี้เปียกเหรอ จีดีใจด้วยนะมึง ขอบใจมากนะที่มานึกว่ามึงจะไม่มาแล้ว ขอบคุณพี่เขานู่น พี่เขาบิ้วกูมา เก่งมากน้อง ขอบคุณครับพี่เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ Even she noticed. ทำไมวะ เมื่อคืนมึงยังคุณอยู่เลยไม่ใช่เหรอยังไงแล้วนี่ต้องโทษดาวด้วยไหม ฮ่านี่โคตรด่าวเฮียเลยโคตรมึงนี่แหละ เอ้าเสียการเฉยเลย แมตช์หน้ากูไม่มาละ โอ้ยกูพูดเล่น เดี๋ยวพี่พามันมาเอง มันต้องงี้ดิพี่ไหนๆก็มาแล้ว You're my favorite of his ขอ boyfriends. กันปะได้ไหมหิวอ่ะ กินยากมึงดูตากูด้วยค่ะ มึงก็ให้พี่มึงป้อนสิคะ มันจะไปยากอะไร Okay, the music need to calm ไป down. เลยปะ ไอเดย์มึงหายไปไหนมา กัด จีนี่ใครอ่ะ กัด กูถามว่ามึงหายไปไหนมา Okay, can you calm the fuck down, sir? พี่หมอกกลับเถอะพี่หมอกกลับเถอะพาผมกลับหน่อย Sir, I need you to calm down. I also need more explanation. Yeah, okay, Yes. Let's get into this. โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาล 0% สิ่งดีๆ เพื่อตัวคุณ เขาเป็นใครเหรอ เอลออกัสอะคู่ของผมเอง เฮ้ยมาถ่ายรูปเป็นที่ลึกกันหน่อย เอ้ยกอดคอกันหน่อยดีว่า จะได้ตีคู่กันแล้ว ดี เรียบร้อย Okay, was it just badminton? Badminton? Okay, he seems to not necessarily have a great attitude then too. Okay. So first I was like, is it some sort of like ex-lovers thing? But เอานะ ลองดูก่อน สไตล์มึงอะเข้ากับมัน คนอื่นนะเขามีคู่กันหมดแล้ว okay, he's got a chip on his shoulder about something ขอโพส since day one. Maybe don't play doubles. I don't know. 15 Hold on. Okay, so you guys lost some games early on. Happens. I mean, you look just as close to that one as he did to me. ขอโทษนะมึงไอ้เหี้ย Okay, but you've just always had a bad attitude about this pairing since day one, so I don't know what his issue is. To be fair, I didn't see you hit any successful shots in that match either.
I saw you miss just as many shots as he missed, so.เฮ้ย นี่มึงซ้อมทั้งคืนเลยเหรอ เฮ้ย Okay. เขาขายเป็นคู่ Okay, so now you're cool with him, I guess. Sure. ขอบใจนะ เฮ้ย นี่มึงจะใส่เลยเหรอ มึงไปอาบน้ำก่อนสกปรกไม่เป็นไร ใส่เลย ช่วย Okay, why the sudden change? I mean, I get it, he's working hard, and that's great, but เท่ปะเท่แต่น้อยกว่ากูหน่อยนึง มึงนี่ก็อึดอยู่นะเนี่ย พอตัว okay, so now we're best friends. เราก็ค่อยๆชนะ ได้เข้ารอบชิง ได้แชมป์ ได้ติดทีมชาติ จนได้ไปแข่งนัดสำคัญ Okay. Then you had your accident, yeah. เดย์เป็นไรปะเนี่ย เดย์เป็นไรบอกกูดิ ใครจะนึกว่า นั่นคือวันสุดท้าย ที่ผมจะได้เห็นมัน เดเดเดใจเย็นๆลูกใจเย็นๆหมอบอกแล้วไง เดี๋ยวก็มีคนบริจาคตาให้เรานะลูกนะ รู้ไหมเดย์อย่าเพิ่งบอกใครนะเพราะเดย์มองไม่เห็นนะ แม่สัญญานะใจเย็นนะลูกนะ ถ้าได้ตาเมื่อไหร่ ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม Okay, so he doesn't know that you went blind, although I feel like there's enough people around who know now that he ผมต้องยอมรับ could ให้ be ได้แล้วอะ included. ยังไงเราสองคนน่ะก็ไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะ อยู่ยัง พี่คิดคำปลอบใจได้แค่นี้เหรอ ก็แค่นี้แหละคนอย่างพี่อ่ะ I'm good at food. I don't know what to tell you. ไปเมื่อเช้าได้ทำขนมปังให้พี่กินแล้วอ่ะ ถึงตาพี่แสดงฝีมือบ้าง พี่กล้ามาวัดกับแม่ผมวะเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับกรรมการอ่ะว่าจะมีคะแนนพิศวาสให้พี่หรือเปล่า มีแต่ติดลบอ่ะ หิวจะแย่แล้วเนี่ย เร็วดิ You can't rush perfection. ชิมไปก่อนนะ ข้าวผัดเหรอ ไม่ใช่ ต้องเรียกว่าเขาผิด ทำไมอ่ะ คืองี้ พี่เนี่ยโตกับพี่สาว2 คนวันเกิดพี่เขาปีหนึ่งอ่ะ พี่ไม่มีตังค์ซื้อของขวัญเลยต้องไปเอาของเหลือๆในตู้เย็นมาผัดให้กินอ่ะ
แต่คนแม่งไม่เคยทำไงด้านไปเอาข้าวใหม่มาผัดจนแม่งแฉะมันเลยตั้งชื่อให้ว่าเขาผิด เขาผิดพร้อมเสิร์ฟครับเป็นไง She cute. ไม่แย่นะแค่เนี้ยนะ โอ้จ่าน้ำแทบตาย Look, that's a much better rating than he gave the last meal that he figured you มัน cooked. ก็ต้องดีกว่านี้ป่ะ คุณลูกค้า งั้นเดี๋ยววันหลังผมไปฝึกว่าเพิ่มให้นะ พี่ไม่เคยเล่าเรื่องพี่สาวให้ฟังเลย Yeah, it's a story I don't like to dive into. But eventually we have to. มันชื่อลุง เสียไปละ Okay. That's all. โทษทีว่ะพี่ It's a great ไม่รู้ intro. อ่ะ Obviously. ไม่เป็นไร รู้ว่า มันก็เคยขอให้พี่ทำให้กิน แต่พี่แม่งกลับไปบอกว่าไว้วันหลังแล้วกันนะใครมันจะไปนึกว่าเพราะวันหลังแม่งจะไม่มีอยู่จริง You never know how many some other days you have left with somebody. It's true. นั่นดิ เด็กพี่เปลี่ยนให้แล้วนะ ถ้าเดย์คิดจะเก็บมันไว้อะก็ทำให้มันดี เวลาที่เดย์เอาขึ้นมาดูอะมันจะได้ไม่บานดีกว่า Because he's a good friend.มึง เดี๋ยวกูไปก่อนนะ ได้ แล้วครั้งหน้ากูฝากเช็คชื่อเลยนะเว้ย กูไปเข้า อุ่นมาละ ได้ปะได้เจอกันเลย Now, please don't shove me this time. Maybe just use your words. มึงมาทำไม Okay, can you be a little bit Wow. less of a dick, please? ขอคุยหน่อยดิ ทำไมมึงเลือกที่จะหายไปวะ It's like, I get it, you've got history, but my god, can you please just try to not be a complete asshole right out the gate? Because I'll disappear on your ass ใหม่ again. เมจิกเบอร์รี่เย็นเจี๊ยบอร่อยจี๊ดสดชื่นไม่ซ้ำใคร ตอนนี้มึงคง I love all the rainbow flags that are in the background ว่าทำไม of กูถึงหาย the ไป series. I noticed it again at the club last episode. แต่กูแค่ไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมมึงเลือกที่จะหายไปวะ นี่กูเป็นพาร์ทเนอร์มึงนะเว้ย ก็เพราะแบบนั้นไง กูเลยกลัวมึงไปคู่คนอื่น As he probably should, since you're not playing with him. ขอโทษนะเว้ย ที่ทำให้มึงเสียเวลา ตอนแรกกูคิดว่า เดี๋ยวก็คงหายอะแต่ตอนนี้แม่ง คงไม่ใช่แล้ววะ มึงไปหาคู่ใหม่เถอะ I mean, this one has your name kind of embroidered in it, so unless my partner's name's also Day, it's not really gonna do me any good. But sentiment. มึงเก็บไว้เถอะ ก
กูตัดสินใจแล้วว่ากูจะเล่นเดี่ยวกูก็ไม่ได้อยากจะคู่ใครหรอกถ้าไม่ใช่มึงอะ Because I love you? I don't understand the nature of your relationship fully. But he already got somebody, so y'all can't be together. ไม่เป็นไรนะมึงกูอยู่ตรงนี้กับมึงเสมอ Well, that's nice of you. ไหนบอกไม่ชอบวิ่งในคอร์ดคนเดียวไง วิ่งแบบนี้ก็เปลี่ยนฟิลดีนะมึงทุกวันเนี้ยเวลาเล่นยังคิดถึงมึงอยู่เลย Oh, okay. Was I? ขอลองได้ปะ เอาเลย Cause I thought that I was maybe just projecting something that wasn't there, but was there some? I got questions now. Don't you come up here? Is he gonna be the drama? มึงจำแมทสิงคโปร์ได้ปะที่เราคุยกัน Is ว่า he gonna be the เสร็จ drama? จะหาอะไรแดกอะ Because จำได้ I was sitting here like, I think it was last episode. I was sitting here thinking to myself like, I don't know what the big conflict for this series is. Like, obviously, his condition is a big part of this series, and it brings up all these complications and whatnot. But most series just have to have some sort of like main conflict we have to resolve. Like, we're working towards something, and maybe it is finding a donor for his eyes or something like that, but I'm like, there's got to be some sort of something that's potentially going to get in the way of their relationship. Is this what it's going to be? Is he stepping in? Don't tell me, no spoilers. I'm just talking out loud. ดิแม่กูจองห้อง VIP ไว้ให้ด้วยอะเสียดายว่ะ วันนี้มึงรีบปะล่ะไปกินกันไหม I don't trust you. I don't like you. กูก็อยากไปนะเว้ยแต่วันนี้กูติดธุระต้องรีบกลับเอาไว้วันหลังแล้วกัน โอเค พี่หมอก ฮะ กลับกันเถอะ กลับแล้วเหรอ งั้นไปก่อนนะพี่ไปก่อนนะเดย์ เจอกัน Bye, August. เฮ้ย เราก็ว่างอยู่อะทำไมไม่ไปกับเขา ผมไม่เคยกินข้าวนอกบ้านกับคนอื่นอะ ที่ไปกินเหล้าเนี่ยยังไปได้เลย กินเหล้าไม่นับดิผมแค่ไม่อยากทำอะไรบงๆต่อหน้ามันอะ Why? โอกัส Oh, พี่ทำอะไรอะ เงียบ like shut up! I'll hook you up. เดย์เขาฝากถามว่าถ้าเป็นเสาร์เนี้ยว่างไหม ว่าง โอเค พี่หมอก ก็แค่เนี่ย He said, "I'm gonna be your wingman, but I don't need you being his wingman. I need you to be your own damn wingman. Don't hook him up with somebody else." Sorry, headphone users. เนี่ยไม่ปรึกษาผมสักคำเลย ทำไม ชาตินี้เนี่ย คุณหนูจะกินอยู่แต่ในบ้านเหรอครับ ผมยังไม่พร้อมอะถ้าเกิดไปทำเลอะเทอะต่อหน้ามันอะทำไงอะ โอ้ยก็ซ้อมดิเหลือเวลาตั้งเยอะ จริงป่ะ อ่ะ เริ่มเลยอย่างแรก สปาเกตตี้ You're giving him one of the messiest dishes in the world. ได้ทีแล้วเอาใหญ่เลยนะ ด่านที่สองข้าวผัด จริงๆ พี่ก็แค่อยากแกล้งผมใช่ปะ อันสุดท้าย น้ำซุป พี่แค่อยากเห็นผมเป็นตัวตลกใช่ปะ รู้ตัวปะเนี่ย กินไป3 อย่างแล้ว ไม่เลอะสักอย่าง ป Truth. กติจะตาย Truth. ก็อันนี้มันอยู่ในบ้านไง ลองนึกภาพดิว่าอยู่ข้างนอกอะ Okay, tomorrow I'll take you out. มองบ้างก็ไม่รู้
เราได้อยากรู้ไหมหึ Oh, please tell me that's not Axe. มึง You're a grown ass man. No Axe body spray. กูจะไปซักผ้าหยอดเหรียญโอ้โห แต่งตัวจัดขนาดนี้ ยังไงครับเนี่ย กูจะพาน้องเขาไปกินข้าว She's like, oh? You know he can't see your face. Why are you getting all dressed up and doing your hair like this? กูแค่จะพาน้องเขาไปซ้อมกินข้าวนอกบ้าน พอดีเขานัดเพื่อนไว้ อ๋อแล้วนี่มึงต้องฉีดน้ำหอมฟุ้งขนาดนี้เลยเหรอ Oh, Lord, it is ร้าน Axe ที่ไป body แม่งหรู spray. อ่ะ Lord. กูต้องหล่อนิดนึงบ้าง You're not a 12-year-old boy. อย่างนี้นี่เอง แค่นั้นเหรอ ดีๆดิหมอกกูว่าไม่ใช่แล้ว อะไรของมึงวะ ฮะ ยังไง ไปได้แล้ว ยังไง มึงไปได้แล้ว ไอหมอก ไปได้ละ ไอหมอก ไอ้สัส It's like, I'm not saying you need to have like the most expensive cologne or anything, but like, once you pass the age of 16, 17, your body spray shouldn't come in an aerosol form. If it does, then it's too strong. เชิญข้างในได้เลยค่ะ โอ้ยร้านสวยนะเนี่ย ดีนะที่พี่แต่งตัวหล่อๆมาวันเนี้ย พี่ใส่น้ำหอมเหรอ ชอบเหรอ ก็รู้สึกหล่อดีนะ แต่ไม่เข้ากับพี่เลยปะ โดนใครหลอกให้ใส่มาเนี่ย อ่ะ ถึงละกูอยู่ข้างหน้า โอ้โคตรช็อตฟิลเลยวะมาที่นี่ทั้งทีเนี่ย ให้มันได้ฟิลดินเนอร์หน่อยแต่กูอยู่บ้าน อยากได้ฟิล Oh, Lord. And so you can fall in love even more before he sends you on a date with this other boy? Lord, this episode gets so complicated. แบบนึงนะ Ooh. ค่อยๆเดินนะครับ เชิญนั่งนะที่รักโอเคไหม พอแล้วนี่ก็เวอร์เกินละไปนั่งได้แล้ว ไม่อะ I saw the way that face lit up when he called you baby. ตานะครับ อ๋อ เดี๋ยวรบกวนช่วยรอแฟนผมเลือกอาหารแป๊บหนึ่งนะครับ Oh. ได้ค่ะ พี่หมอพูดอะไรเนี่ย นี่เธอที่ไรอะเดี๋ยว Child. อ่านให้ฟัง พอได้แหละคนลุก พี่จะสั่งอะไรก็สั่งไปเลย ผมไม่ว่าอะไรพี่แล้ว Baby. เราทำให้ไม่พอใจหรือเปล่า พอแล้ว Baby. มาเริ่มนี่เลย อันแรก สปาเกตตี้ สปาเกตตี้ใช่ไหม Off to a good start. Me sucking indefinitely, like, when does this fucking noodle end? เดย์ตอนตักอาจจะเก่งกว่าไม่ขนาดนั้นหึนี่ที่รัก Oh, ถึงกินเลยยังไงก็น่ารัก กินไปเถอะ baby. พี่ยังมีแฟนเลยนะขอร้องสงสารเขาว่ะ มาจานต่อไป สเต็ก มีดอยู่นี่ เก็บช้อนไว้ก่อน อ่ะ ได้ลองดู You can do this. I believe in you, baby. เป็นไรเปล่า พอมันมีเครื่องเคียงมาด้วยเนี่ย มันก็กินยากแล้วอะจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนบ้างอะ
มันเยอะไปหมดเลยอะ นี่เดย์ลองคิดว่าจานเนี่ยมันเป็นนาฬิกาดู Yeah. เป๊ะ เนื้อสเต็กอยู่ตรงกลาง กลาง สลัดอยู่10 โมง มอง ใช่ แล้วก็มันบดอยู่บ่าย 2 เฮ้ย เอาวิธีนี้มาจากไหนเนี่ย นี่ก็ไม่ได้เตรียมตัวมาแค่ฉีดน้ำหอมนะครับ Girl, I know how to. ถึงใจ I'm a good trainer. What can I say? นี่นะหนูว่าแม่นปะ โอ้ยจับซ่อมอย่างนี้ดิ มันเดทอ่ะ ผมจะรู้ไหมล่ะ โอ้โห You got it in, baby. มันยาวเกินเลย Fat a nickel. ดื่ม ด่านสุดท้าย เค้ก เค้กเหรอ ใช่ โอ้ลองดู นี่นะ พี่ว่าถ้าเดย์ผ่านด่านบอสเป็นสเต็กแล้วเนี่ย พี่วันเนี้ยหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบอะไรล่ะ อันเนี้ยด่านบอสเลยแหละ ทำไมอ่ะ I don't know where to stab my ไอ้กินจ spoon. ริงๆ เนี่ย มันก็ไม่ได้ยากหรอก Yes. Okay, you did it. It can get a little messy, yes. ให้เดานะ ตอนเนี้ยพี่กำลังมองครีมที่ติดปากผมใช่ไหม เราก็แค่ไม่อยากดูแย่ในสายตาคนอื่นนะ ไม่เห็นจะแย่เลยเดย์เอาจริงๆนะ พี่ว่าตอนเนี้ยเดย์โคตรน่ารัก Stop it. ไม่ได้ Whoop. น่ารักตรงไหน งั้นพี่ลองกินบ้าง อ่ะ เดี๋ยวผมตักให้ ตรงนี้ You better use the same spoon too. Come on, indirect kiss. ลีลาเยอะ เอ้า อยากให้พี่ป้อนให้ก็ไม่บอกหึแกล้งทำเป็นกินไม่เป็นใช่ปะล่ะดูนะครับอาปาก พี่นั่นแหละ อ้าปาก มา ผมป้อนให้ เอ้ยเดมนโหกหมดแล้ว เลอะปากพี่ด้วย วินาทีนั้น มีไม่รู้ตัวเลยว่า การก้าวออกจากห้องมืดๆมาเจอแสงแดด จะทำให้ร่างกายที่จางหายไป ค่อยๆกลับมามองเห็นอีกครั้ง โอ้โหเลอะหนักกว่าเดิม And then you're gonna ship him off to go have dinner with another man. Rude. Rude and disrespectful. แค่ฟัง Spotify ให้เพลงที่ใช่ไปหาคุณ ถึงแล้ว พี่ไนท์เนี่ยก็ป่าเหมือนกันนะ ให้ยืมรถมาใช้ง่ายๆเลย ไม่ถามเราสักคำว่าจะไปไหน จริงๆ คันเนี้ย แม่เขาซื้อให้ผมอะ แต่พี่เขาดูแลรถอย่างดีเลยนะเนี่ย พี่ก็โดนมันหลอกมาเหมือนกันเหรอ Why do you hate him so much? ไปเถอะ I need to dive further into that. But now's not the time because you got a date. But like, I need more backstory into that situation. เดี๋ยวจะเข้าร้านแล้วนะ ข้าม ประตู นั่งโซฟาเนี่ยเห็นไหม มันยังไม่มาเลยพี่บอกแล้วไม่ต้องรีบ เดี๋ยวพี่กลับก่อนเลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมให้ออกัสไปส่งเอง You sure? ได้ดิ เดย์อยู่คนเดียวได้นะ Well, can I at least wait until he shows up? Because, like, what if something happens and August doesn't come for some reason? And then you're just here stranded. Granted, you can just use your phone to call me, but...
Are you actually gonna leave, or are you just gonna be like a guardian angel hanging out in a corner somewhere? ขอบคุณครับ I mean, girl, you're the one who set him up on this blind date. I didn't even mean that as a pun, but good job, me. No, smoking is bad. It's bad for you. Find another way to manage your stress. Also, don't go smoke in someone else's car. That's rude. Lord, that glass is condensating like a bitch.โอกาสเหรอ พี่เอง Now I've got even more questions. มันยังไม่มาอีกเหรอ โทรไปแล้วอะแต่มันไม่รับสายเลยอะสงสัยน่าจะรถติดอยู่ละมั้ง I mean, stuck in traffic doesn't mean you can't answer your phone. นัดทีไรนะ มาเลทตลอดนะ Well, he better have a damn good excuse. Ah, ไปกับพี่เหอะ ไปไหน นะไประวังประตูนะ Take him out on the best date of his อากาศ life. ดียังพี่ Fuck that อยาก August. รู้ไหมตอนนี้อยู่ไหน อยากรู้ดิ อยากรู้ก็ต้องลองดูเองนี่ เอ้ยเดี๋ยว มา เฮ้ย เร็ว พี่ ดิ เพิ่งทิ้งผม เฮ้ย พี่อยู่นี่เดินมา เดินมาเร็ว เอ้ย เดินมา เฮ้ย เดินมาเร็ว ถึงยังอะ ฮะ ถึงยัง อีกนิดนึง มันจะไปสุดตรงไหนเนี่ยพี่ สุดตรงนี้แหละ See, you, นี่ I would have to trust the bitch to let them leave me blindly like that. So that again just shows the connection that they have. ตอนพี่ทำงานช่างนะพี่ก็ชอบมาที่นี่ประจำตอนเด็กๆหน้าเดือก็จะมีสะพานหนึ่งเป็นสะพานสีเขียวทุกคนก็ชอบมันถ่ายรูปกัน แล้วเราก็จะเห็นวันอรุณสวยมากตอนนี้เพราะว่ามันกำลังเย็นๆเพราะว่าเปิดไฟด้วย Oh, come on, hand on the thigh. Got a lot of thigh grabbing happening between you two.
ยิ้มได้ยังเขาเนี้ยเลิกแกล้งได้แล้วพี่หมอก This is how the date should have been. We don't need this August character. Get him out of here. Để, ถึงปากคลองตลาดแล้วนะ ถ้าพี่เลือกน้ำหอมเก่งเหมือนเลือกที่เที่ยวเนี่ย ก็คงดีนะ ปกติเวลาแฟนพี่งอนเนี่ย พี่ก็จะพามาเที่ยวที่นี่แหละ พอได้เห็นดอกไม้นะ ก็ลมณ์ดีขึ้นทุกคน Well, I guess it still แล้วมา works. บอกผมทำไมอ่ะ Because I want you to know I think of you as my ล lover. มณ์ดีขึ้นปะล่ะ มีเดินผ่าน Lover. ทุ่งดอกไม้แสนสวย เจ้าดอกไม้สีสด เป็นคนแรกที่ทักมีทำให้มีรู้ว่าคำสาปได้หายไปแล้ว อ๋อ ดอกนี้ผมรู้จัก Yeah. ดอกไฮเดรนเยียไม่รู้มันชอบอะ เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มันมีความหมายแปลว่า คนไร้หัวใจ ก็ตรงดี Oh, damn. แต่ก็ยังมีความหมายหนึ่ง Yes, let's go with the other meaning. แปลว่าคำขอบคุณ ประมาณว่า ขอบคุณที่เข้าใจกัน และยอมรับในการตัดสินใจของฉัน พี่รู้ไหม ผมชอบดอกอะไร At the very least, we know you like jasmine. ดอกกุหลาบ ไม่ใช่ คาร์เนชั่น ไม่ใช่ หน้าวัว Orchid? กล้วยไม้อะ จะทายถูกไหมวันเนี้ย Tulips? Zinnias? ผมชอบดอกทานตะวัน Oh, okay. We'll get there eventually. อยู่ข้างหน้าเลย นี่ไง ดอกไม้ที่เดชชอบ Flower you like from ด the อก boy ส you วยๆ like. ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมชอบดอกเนี้ย ก็ดอกทานตะวันเนี่ย มันแค่ไม่ยอมจมอยู่กับความมืดอ่ะ มันจะคอยหันหน้าไปมองแสงอาทิตย์อยู่เสมอ นั่นแหละมั้ง ที่ผมชอบดอกนี้ Of course, you're gonna have some deep metaphorical meaning behind it. ลึกซึ้งเหมือนกันนะเนี่ย เดย์อยากได้ไหม เดี๋ยวพี่ซื้อให้ I bet you will. I bet you will. ไม่เป็นไร คือถึงผมซื้อไปก็มองไม่เห็นอยู่ดีอ่ะ I'ma buy it for you anyway. ให้น้องเขาได้ไปอยู่กับคนตาดีๆ น่าจะมีความสุขมาก เอ๊ะทางนี้ ตรงไหน ตรงนี้เดย์ เอ้ย ผมขอแนวนอนนะพี่ อ่ะนี่นะ
And some more beautiful moments set to some beautiful instrumental. หัวเราะหน่อยดิ เรียบร้อย ดีวะ ดีดิ พี่ช่วยอะไรอย่างได้ปะ Yes. น้องมีคนมาถามหา น้องคนนั้นไหมที่ตาบอดอ่ะ ไม่ทราบเหมือนกัน อ๋อโอเคขอบคุณครับ ครับ เด เป็นไงบ้าง พี่ถามมาให้ละ ไม่มีใครมา So he better be in the hospital ช่างมันเถอะ or something major for him to A, not show up and not call, But he text, ain't or even something. อะไรอ่ะ นี่ เพื่อมีคนอยากยอมจ่าย รู้อีกว่ายังไม่อยากกลับอ่ะ นี่ซ้อมกินข้าวกันมาแทบตาย สุดท้ายมานั่งกินเบียร์อยู่2 คน โคตรแซดเลย I still think it ผ was ม a โง่ great เองอะ day. พี่คิดว่ามันอยากเจอผมจริงๆอะที่แท้มันก็ตอบเป็นมารยาท เดี๋ยวทำไมเดย์กินงั้นน่ะ จริงๆ มันก็ไม่ได้อยากคู่ผมหรอก Yeah, I got that. That came through loud and clear. จับให้เราคู่กัน But he's the one who มัน asked ก็เห you มือน out โด for นคุมถุง lunch. ชนอะเปลี่ยนจากทำลูกมาทำแชมป์ให้เขาแทน ตลกดีนะพี่ ที่อยู่ๆอนาคตเราต้องไปฝากกับใครก็ไม่รู้ ที่เราแทบไม่รู้จักเลย ไปพยายามตีซีถามชื่อว่ามึงเป็นใคร ชอบอะไรบ้าง ไม่ชอบอะไรบ้าง พอแม่งโกรธก็ต้องไปง้อมันอีกเพราะถ้าไม่ง้อเนี่ย เดี๋ยวแม่งจะผ่านทำทีมแพ้อีก So he's the asshole, like I've been saying the whole episode. Selfish asshole. ที่ปากเราก็บอกไปนะว่าบอกให้มันไปคู่คนใหม่ But I didn't mean it. แต่ใจจริงกลับดีใจว่ะ ที่มันยังไม่หาคู่ใหม่ นี่ถ้าเดย์ไม่ได้พูดเรื่องแบทเนี่ย พี่คิดว่าพูดถึงแฟนเก่านะเนี่ย Bitch, I've been saying that the whole goddamn episode. พี่ วันเนี้ยตอนผมอยู่ในร้านนะ ผมรู้สึกเหมือนคนอกหักเลยว่ะ น่าจะชอบมันไปแล้วจริงๆ Apparently, why? I don't know. The heart wants what it wants. It's stupid sometimes. พูดไปก็เสียดายว่ะ ผมน่าจะบอกมันเร็วกว่านี้
ตอนที่ยังมีโอกาสเห็นหน้ามัน Maybe it wouldn't have made a difference, but you know, maybe it would have. Who knows? Meanwhile, my poor baby over here has his heart breaking, hearing that he likes somebody else. You getting brother zoned? จริงๆแล้วพี่ Stop it. Sir, it's been 8 hours. ที่รู้ว่าผมชอบออกัสอะ It's literally been 8 hours, sir. Why? A text, a call, something. I got so many feelings. กลับบ้านกัน ช่างแม่ง Yes, I've been saying that since the start of the episode. Screw him. Especially now. Screw him. เด จริงๆ ผมก็ยังไม่โอเคว่ะ I know. I know, baby. Nothing sucks quite like being in love with somebody who's in love with somebody else. Speaking from first-hand experience. Oh, God. Okay, so like I don't want to just jump right out the gate and be like, I hate this August character. You know, I like to try and understand the characters, give them the benefit of the doubt, try to empathize with them, see things from their angle, their point of view, and you know, before I make decisions about them. But like, I hate this August character. I don't like him. I don't like him. I don't like him. Like, the second he walked on the screen, I'm like, who the fuck are you? Who are you, sir? And like, granted, yes, they told me who he was, but still, I'm like, who the fuck are you? I need you to calm down. Like, there was just this energy surrounding him that I'm like, I do not like you. I do not enjoy you. And I'm someone just in real life. There are some people that I get along with, and there's some people that I am cordial with because the situation requires it. I'm at work, you know, we're in public, it's a, you know, whatever. But I very much can feed off people's just vibes and energy that they're putting out. And there are just some people, like to everyone else, they might be fantastic and everyone loves them, blah, blah, blah. But there's just something about their energy that just does not vibe with me. And I can't authentically like entertain them. So I just try to stay away because the energy, the vibes, it's just not there. So watching this, the second he came onto the screen, I'm like, I don't like your energy, which is, you know, a testament to the actor, because I'm sure the actor is lovely. I'm sure he is a lovely human being and he's just doing his job. So bravo. But like the character came on screen, I'm like, I do not like your energy and I do not want to be around you. I don't want you in my space. I don't want you in my bubble. I don't want you on my screen. I don't like your energy. And not just because, hell, even at that point, I didn't know whatever sort of romantic feelings they had towards him. So it's not even because, you know, he's out here potentially fucking up my ship that I got going on. I just did not like his energy. So I'm like, okay, maybe
I'll still try to give him the benefit of the doubt. You know, early on in the episode, I'm like, maybe something went down really, really badly between them. And we just haven't seen it as the audience yet. So, okay, let's wait to see what developments they give us, what flashbacks they give us before we make any judgments. And then they started giving us the flashbacks. I'm like, still, I don't like you. So since day one, you've had this aggressive, angry chip on your shoulder. All of a sudden, miraculously, one day, you changed your mind because he was out here practicing all damn night, which I'm like, great. He was practicing. He's trying hard. He's showing that he's putting forth the effort. He's trying to better himself. He doesn't want to, you know, bring the team down. So, okay, yeah, give him another chance. Great. And then from then on, they started winning. But I don't know. I just did not enjoy this character and his energy. I just did not enjoy him. And then now listening to some of the last little bit there that Day was telling him about him always having to apologize whenever he got on his nerves, because if August was upset or something, it would cause them to lose. It's like, okay, so August is temperamental, seems a lot of selfish, had this chip on his shoulder from day one. So maybe that one loss that we saw, because we only saw them lose the one time, but maybe that one loss wasn't 100% Day. Yeah, we saw Day miss a couple things, but we also didn't see August do a goddamn thing to help the team win. Like, so August could have been just as much at fault as Day. And with what Day was saying about August, you know, them losing if August was upset or whatnot, you know, his emotions clouding his vision and all that kind of stuff. Well, August was upset that whole first half of them knowing each other since the day that they were put together on a team. So maybe his upset feelings there also contributed to them losing, like it did in later points after they had already made some sort of, you know, friendship or whatever. But yeah, I don't enjoy him. I don't enjoy him. So then we have the reconciliation. They talk to each other in the locker room, and Day's like, here, take this back, find another partner. And he's like, actually, I've started doing singles because I could never find another partner. I didn't want to play with anybody else. And it's like, okay, they've reconciled, they've made up. Great. I'm happy for Day. Because I could feel that this was something that Day wanted. And even Mok could see that this was something Day wanted. He changed out the picture frame. He's like, okay, I don't want you to cut your fingers anymore when you're looking closely at the picture. If it's something that you want to, you know, keep on to, if something you want to hold on to, then, you know, let's go fix this. So clearly this was something that was important to Day. It's something that's weighed heavily on his heart for a while. Because I guess he just left August just out in the dark. No one told him anything and just fell off the face of the planet, which I'm like, okay, yes, that sucks. Still don't know that it warrants the aggressive energy that August approached him with after Guy's game. Don't think that energy was required because he went blind and disappeared. But okay, sure, whatever. There's something that Day felt sorry about, you know, left that situation unresolved. So it's like, okay, we finally got that resolution. Great. And then, you know, they're walking out the locker room and just, it's all happy. I'm like, okay, good. I'm happy for these characters, I guess. I still don't like this August guy, but I'm happy that we've reached this reconciliation. And then August goes and grabs his hand and he's like, may I? To Mok. And Mok's like, yeah, go ahead. And I'm like, what is happening here? Because already during the whole apology, whatever, I couldn't, in all the flashbacks, I'm like, I can't pin down whether or not what the nature of the relationship was. Because
August just seemed like an asshole the entire duration of the flashbacks that we saw. But there felt like there was this fiery something behind it. I'm like, were they dating? Is this a relationship thing? Is this a romantic thing? Is it not? Am I not supposed to ship these? I don't know. So I'm like, okay, I'm just gonna not worry about shipping them. But then he grabbed his hand and he's like, may I? And then he takes him off and he's like, what are you doing? Do you want to go and have some lunch or blah, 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 blah? And I'm like, okay, is there a romantic thing happening here? And I'm still confused about, I'm very confused about August. He is a character I don't like, and he's a character who is confusing me to no end. Because if we had just taken out that scene where he's like, hey, do you want to go to lunch, blah, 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 blah. Okay, cool. I wouldn't think, well, I probably would, but I wouldn't think nearly as heavily of a romantic something happening there coming from August. But the fact that he asked him out, which, could just be an innocent friendship thing. But then, next it's like, hey, he wants to know if you're free Saturday. Yeah, I'm free Saturday. Okay, cool, blah, blah, blah. And just the body language, the way in which she grabbed the hand and whatnot, I'm like, is there a romantic thing, or is Topher just blowing these small things that don't really mean anything out of proportion? What's happening here? So then there's the whole scene there at the end where he walked up 7 hours later, which I'll get to in a minute, but he walked up and he overheard Day say, yeah, I liked him, blah, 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 blah. And he just stood there and he's like, him and Mook just staring at each other. Mook's sitting here with the sunflower about to, try and make him smile, and then seeing the guy that he likes. And I don't fully know what the thought process feelings were transpiring between Mook and August at that point. Because obviously Mook he was crushed. In that moment, he was crushed you could see it written all over his face, to hear that Day had this attraction to somebody else. Because I feel like at this point, it's not a scenario of, I've been taking care of you all this time, why don't you see me, why don't you love me? Nothing like that. But I think that he genuinely felt like they were building a connection, which they have been. I've been commenting on it since episode 1. They've been building such a beautiful connection, beautiful friendship. And you've been seeing how the underlying sort of romantic attraction has kind of started to sprout last episode and this episode. So to hear that, hey, he actually likes someone else, crushing blow, because like I said, as someone who has been in love, unrequited love with somebody whose attention is elsewhere, it sucks. It sucks so hard. Oh my God, it is terrible. It is, oh my God, I would not wish that on anybody. So Mook, it was not exactly what he wanted to hear in that moment. So obviously Mook was dealing with the fact that his heart was feeling a little damaged at that point, and he's trying to make Day feel better, but then also the person that is the object of Day's affection is standing right here. And it's like, well, shit, what do I do? Do I tell him that you are here? Do I tell him that he just overheard what you said? Because I don't want to embarrass him. I don't want Day to feel like, oh shit, he wasn't supposed to hear that. Like, what do I do? What do you want me to do? Do you want me to tell him that you are here? And August is just like, no. Bye. And I'm like, the fuck, August? What? What purpose? What exactly is it that you are here for? What is it that you are here in this restaurant 9.5 hours late with no phone call, text, nothing? Why did you come? Why are you here?
What exactly is the purpose that you came here? If it's not a romantic something, okay, we're just going to hang out as friends. Cool. Friends respond to friends when they ask you where the fuck you've been when you're an hour and a half late. They don't just stroll up 8 hours later expecting you to still be there. Maybe he wasn't expecting him to be there. I don't know. But he strolled in like he was coming to see him. But like, August. So yes, that whole last scene just kind of reinforces in my head this sort of selfish characteristic surrounding August. And maybe we are going to learn something in the next episode, the next couple episodes, that reveal more about his character and are going to show that, you know, Topher is just misreading the situation, and actually there's so many other layers. Maybe I just need to wait until the next episode to see. But Topher right now, present day, does not like August. I do not like August. I do not like him. I do not like him. If he never returned to my screen again, I would be ecstatic. I would be through the moon, because I do not care for this character. I do not care for his attitude, his interactions. I just do not like him. Do not like him. Actor's doing a great job. Don't like the character. But yeah, so those are my feelings about August. What about the rest of the episode? It was adorable until it got really painful. But yes, so again, we had some more interactions. I love how the episode started, you know, just kind of present time, and then they spent the rest of the episode just reliving the day, showing us the day as kind of like the illustration of the book that Mok was reading today. So seeing how the story kind of parallels the things that have been happening in Day's life throughout the actual day. I love that choice. But yeah, so we're at the game supporting our friend. Great. That's another new experience for him, being in that much kind of a sports situation, a crowded situation. Getting up to the bleachers, watch the game without actually being able to see. But again, we had great chemistry and just adorableness between him and Mok, where Mok's trying to describe the game, but he doesn't know a damn thing about the game. And then Day starts describing it, and it's like, oh, it's like you can actually see what's happening. Love. And even before that, first thing in the morning, when he woke up and he started raining down on him, and he's like, oh, P Mok, blah, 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 blah. And Mok's like, what did you call me? And he's like, nothing. He's like, what did you call me? And then literally the rest of the episode, he's just letting the P Mok fly. He every time he's talking to somebody about him, he's like, yeah. And even his friend's like, what did you call him? And it's like, yes, okay, we've reached another level of comfort with each other. But now I feel like maybe we're a little too settling in a little too much into this younger brother, older brother sort of dynamic, because now your brother's owning yourself, Mok, and now he's out here trying to date other men, and you're out here being his wingman. No, Mok. But anyway, so Mok hooked him up on this date, and he's like, okay. The reason I didn't want to go to lunch with him is because I don't want to embarrass myself. I've eaten at home, but I've never really eaten like this out in public. I don't want to blah, blah, blah. So I was like, okay, fine. I'm going to prep you for this. I'm going to train you so hard, and it's going to be fantastic. So he took him out to a restaurant. He got himself all dressed up. He sprayed 17 spritzes worth of Axe body spray on himself, which I'm like, oh God. And even poor Travis like, oh, what's this all about? Because again, he's blind. He can't fully, like, unless he is this close to you right now, he's not making out everything you're doing. He's not going to see this great hairstyle and all this. He's like, so why are you primping so hard? Okay.
okay. And then they get to the restaurant and he's like, oh, we're here, we're at the table, blah, blah, blah. And Days says, oh, well, you just kill the mood. And he's like, you at least pretend. And then he just lays it on thick. He's like, okay, fine, I'm gonna pretend to be your boyfriend. And it's like they were on a date and he was like, can you please give us a minute for so my boyfriend can decide? And like, you could see, even though it was all kind of in jest, you could see the first couple times that Mok said baby or boyfriend, this, that, the other, the look on Day's face where it was like, oh, what? Because again, he kind of feels a little something something. Now I can understand by the time we got to the episode that, you know, his heart is currently conflicted because he's had this crush on August this entire time. For what reason? I don't fucking know. Like I said, the heart wants what it wants, and sometimes the heart is an irrational bitch. Sometimes it doesn't make a goddamn bit of sense, and it says, hey, you should go out, you should love this person out here who doesn't deserve the time of day. Meanwhile, you've got this sweet, caring, doting person over here who wants to give you the world on a plate. No, that's not the one. Go for this asshole over here. The heart is irrational. Don't get it. But I can see why how he could be conflicted, because, you know, this is still very much, I don't know if it's a first crush, but it is a crush that he's had for a very long time that he never really acted on. And sometimes having those feelings for someone but never really acting on them, never really having the courage to act on them, can be worse than having like an unrequited love that you've actually, you know, come out and said, hey, I feel this way, blah, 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 blah. Because that limbo space of living in, oh, what if they like me? What if they don't like me? What if this could have worked out, but I didn't take the chance? Oh, I wish I had done this when I could see, blah, blah, blah. Sometimes that limbo is so much worse, so much more tormenting than just saying, hey, I like you, and waiting for them to either confirm or deny your feelings. Because like if they say, hey, I don't like you, well, okay, fine, that sucks, it hurts, but then you can move on. You've got your answer. You're not left in this limbo area. So he's got this crush that's just been kind of unresolved all these years, and even though he hasn't really thought about him since Mok has come into the picture and changed his world, still that feeling is there. And when you're kind of confronted with it face to face, you know, those feelings kind of come back and hit you like a sack of bricks. So I can understand how those feelings kind of came back, and he's like, oh, but meanwhile he's been developing this sort of connection and slight feelings for Mok over the last 4 episodes. So he's a little conflicted. He's a little conflicted little boy, and it's sad, you know. So yeah, that last scene was real hard to watch him and just see how sad he was, how heartbroken he was, and how Mok wanted to comfort him and be there for him, but Mok's also here feeling a little sad and heartbroken because it's just hard. It's so hard. But I do love how much Mok cares about him and how he took him on this side date. Like, okay, hey, you come with me. Homeboy is 2 hours late and hasn't called or texted because he's selfish and rude. But hey, we're going to take these lemons and we're going to make lemon meringue. It's going to be magical. Let's go on this date. Look at this bridge. And all right, now we're going on the flower shop, and like cute moments, the sunflower, his reason for loving sunflowers. Like, it's all adorable, touching, great connection building. It is beautiful to see. It's beautiful to see. I hate to see him hurting like that. I hate to see both of them hurting like that. And I just hate to see August. So hopefully I won't have to see him again. I know that's probably not the case. I know he's probably going to show up at the top of next episode. But like, I just don't like him. I don't like him. And there's also this underlying story that they keep dropping these breadcrumbs about throughout. I think like the first episode or second episode, and then again this episode with Night.
because in the car, he's like, oh, you know, he was so nice to lend us his car. And he's like, well, actually, it's my car. My mom bought it for me. He's like, well, he's been taking great care of your car. It looks really good in here. It's like, so Knights fooled you too, huh? And then they went on into the restaurant. I'm like, no. You were having this conversation with Knight in your car the first episode, and now here we're talking again where it's like you feel like Knight is out here trying to steal everything from you, or, you know, got everybody fooled. So I'm like, why do you feel this way? Is that actually the case and we're just blinded to his charm because he's beautiful? Or is this what happened between you two? There's something there that they're setting up, and I'm very curious about what it is. But yeah, so big takeaways from this episode. My heart has a sad for my boys. I don't like August. I don't think I ever will. And yeah. So I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. Anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. Stranded here, stranded here, stranded. Stranded here, stranded here, stranded. There was a time we had